Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. BJP theke আগত নবাগত জানাই হাজার হাজার স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। BJP theke আগত নবাগত জানাই হাজার হাজার স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। Sir, tini bo thaio tai bwswk nukhungni bwswk voter norok lamsogwi naphaimani kwlai? Belai khe hambai norok jara media phainai rokno. Tini oro Kriti Ranjan Karbari Para o chini Konok Ranjan Chakmani netrite 12 family, 24 voter, BJP yakagwi uni, bo BJP ni booth secretary bo tongo ebong agri standing committee rok bo daityo tongo, Shambhulal ni committee o. Tini bo BJP yakagwi Tipra Motha join rwkha, borok onek netritwo rok BJP ni kwcham din samung tangjak. Tini o 12 poribar jara aise amader dole, amar Kriti Ranjan Chakmar নেতৃত্বে, আমি কৃতি রঞ্জন চাকমা এবং কনক রঞ্জন চাকমা, যারা যারা ওনার সঙ্গে যারা এসেছেন, বিজেপি দল ছেড়ে আমাদের তিপ্রা মথা দলে যারা অংশগ্রহণ করেছেন, ওনাদেরকে আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে, পার্টির পক্ষ থেকে আমি অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই। Tini Jisu Khristoni achaima salo rwgwi TTAADC chini joto lukurokno Christmas ni chibai tai paiphlaiya hamjakma yapharo. Chwng surio Kaitor chini joto nangkukmarokno chwngno chukrina wngthung.